Asiyeni Choncho pakuti afuna koma ife mu Imfa tidatulukamo. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word made flesh, bwalo lathu lokondeka pamene timaliyang'ana dzikoli tikunena kuti kodi Mulungu amene adafuna kuti anthu tikhale pabwino lero akatiyang'ana akumva bwanji, ndipo ifeyo ngati anthu tingatengenawo bwanji mbali pakulikwanirisa dzikoli kuti likwanire ndithu mucholinga chimene Mulungu analifunira. Lero tikunena kuti asiyeni pakuti afuna koma ifeyo mu Imfa tidatulukamo kale. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa 1 Yohane chapter 3 ndime ya 11 mpaka na ndime ya 21. Uthenga umene mudamva kuyambira pachiyambi ndi wakuti tizikondana. Tisakhale ngati Kaini amene anali wake woyipa uja ndipo anapha m'bale wake. Chomuphera chinali chiyani? Chifukwa zochita zake zinali zoyipa koma za m'bale wake zinali zolungama. Motero musadabwe abale, anthu odalira zapansi pano akamadana nanu. Ife tikuziwa kuti mu Imfa tidatulukamo nkukalowa m'moyo popeza kuti timakonda anzathu. Munthu amene sakonda anzake akali mu Imfa. Aliyense odana ndi nzake ndi wakupha anthu. Ndipo mukuziwa kuti aliyense wopha anthu alibe moyo wosatha mu mtima mwake. Tazindikira chikondi tsopano pakuona kuti Khristu adapereka moyo wake chifukwa cha ife. Choncho ifenso tiyenera kupereka moyo wathu chifukwa cha abale athu. Koma munthu akakhala ndi chuma ndipo aona nzake ali wosowa, iye nkumumira mtima nammana, kodi chikondi cha Mulungu chingakhalepo bwanji mu mtima mwake? Ananu, chikondi chanu chisamangokhala cha nkhamba kamwa chabe, koma chizioneka pa zochita zathu. Apo tizaziwa kuti tili pachoona ndipo tizakhala okhazika mtima pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Inu okondedwa, ngati mtima wanu sukususa, ngati mtima wathu sutisusa, titha kuyima mopanda mantha pamaso pa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale anzanga, chimene mawuwa akunena apa ndi chimene timafuna ife pano pa word made flesh, kuti mawu athu, chikondi chathu chisamangokhala cha nkhamba kamwa, koma mawu amene timamva ife azikagwira ntchito pa ground. Mawu amene timamva ife tizikagwiritsa ntchito ku nyumba. Imeneyo ndiye word made flesh, imene imafuna kuti mawu ozipangidwa munthu uja pakubwera agunde dothi. Nkhani yathu ya lero tikunena kuti mwasiye pakuti asankha okha. Monga mmene anasankhira uyu amene tikunena mawu yambayo, kuti Kaini anasankha kukhala wake woyipa uja. Wasankha kukhala wake woyipa uja. Ndiye amene apanga chisankho chawo kuti iwo ndi ake awoyipa aja, ndi amene tikunena kuti asiyeni akhale choncho. Koma ife mu Imfa tinatulukamo. Chimodzi chimene chimasiyanisa Mulungu ndi Satana, chimene chimasiyanisa Ambuye Yesu ndi Satana, ndi zimene amapereka aliyense kwa amene akunsatira. Zonse zitachitika, kodi amene mukusatira Satana malandira chani? Amene mukusatira Yesu Khristu malandira chani? Kusiyana kwawo kuli pamenepo. Mu Genesis Mulungu anapereka moyo, anapereka ubwino wonse, kukhale chakuti, tilenge chakuti, kukhale munthu, anapereka moyo. Koma Mulungu asanachoke ananeneratu kuti ichi musadye, chifukwa mukazangodya ichichi ndithu muzafa. Anachita kunenatu kuti ndithu, ntheradi ndithu muzafa. Genesis 2:16. Uzidya zipatso za mtengo uliwonse m'mundawo kupatula mtengo wokhawo umene umaziwisa zabwino ndi zoyipa,
zipaso za mtengo umenewo usadye, ukazadya ndithu uzafa, akuterotu. Komano ndi ndani amene angabwere ndi kuwauza anthu kuti adye chinthu chopasa imfa? Genesis 3. Satana ndi amene akubwera ndi kusapereka malangizo amene awapange anthu aja kudya chipaso chopasa imfa. Mulungu amapasa moyo, Satana amapasa imfa. Mukudziwa kuti Mulungu amene kuti mphotho ya uchimo, mphotho imene Satana amapereka ndi imfa. Ambuye Yesu ananena kuti ine ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo. Yohane 14:6. Koma pokamba za Satana, mawu a Mulungu amanena kuti amazera kuba, kupha ndi kuononga. Yohane 10:10. Yohane 11:25 akunena kuti Ambuye Yesu akunena kuti oukisa kwa anthu kwa akufa ndiponso opasa moyo ndine. Yesu ndi opasa moyo. Mulungu amapereka moyo, ndipo Satana akabwera amabwera ndi kuzazala imfa. Ndi Mulungu amene amabweranso kuzabwezeretsa moyo uja. Choncho Mulungu amatipasa moyo, Satana abwere azale imfa, Mulungu uja abwerere azabwezeremo moyo uja. Kumene kundiye kuya kwa chikondi cha Mulungu amene amatipasa moyo komanso amabwezeretsa moyo tikakhala kuti tamulola Satana kuti auwononge. Dziko lapansi lero lazindikira abale kuti kuli anthu amene moziwa kapena mosaziwa akutumikira agenda ya Satana. Kuli anthu amene moziwa kapena mosaziwa akokeredwa mu ukonde wa Satana umene ntchito yake ndi kupitisa pasogolo imfa. Chomvetsa chisoni ndi chakuti ena mwa amenewa ndi akhristu amene akokeredwa mu ukonde umenewu. Koma poti Ambuye Yesu adanena kuti ndikutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu, Luka 10:16. Akhristu anzathu amene atumidwa ku ziko sakumabweranso ali akhristu ayi. Ambuye Yesu ananena ndikutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Ponena zimene amafuna kuti tiziwe chochita. Koma chikuchitika lero ndiona kuti zikuoneka kuti kuchenjeza kumene Ambuye Yesu anachenjeza anthu sanakumve. Ndiye akhristu onse amene tikumatuma kuti akatumikire ziko sakumabwerakonso ali akhristu ayi. Sakumabwerako ali akhristu ali ana ankhosa ayi. Akumabwerako ali china chake chosiyana. Akumabwerako atayamwira maganizidwe ndi mtima wa mimbulu. Akhristu amene akutumidwa kuti akatumikire ku ziko sakubwerakonso ndi mawu oti tapereka moyo. Koma akupita ndi kukalowa nawo mgulu lolimbikisa imfa pakati pa anthu. Chokhumudwisa, chogweza mphwayi. Ichichi chimukhuze mu mtima mwa Khristu aliyense amene watumidwa kukatumikira kundale. Chimukhuze Khristu aliyense amene wapita kukatumikira ku chipatala. Zimukhuze Khristu aliyense amene watumidwa kukatumikira pakati pa anthu osauka. Zinkhuze aliyense amene watumidwa kukatumikira mu mpingo. Ambuye Yesu tu anatichenjeza kale. Ndikutumani kumene ndikutumaniku kuli Satana. Mukhale ochenjera ngati njoka, ofasa ngati nkhunda. Chifukwa cha kukopeka ndi ndalama komanso kukankhidwa ndi umphawi, nkhosa zambiri zakakamira konko zitavala majekete a imfa. Nkhosa zambiri zakakamira konko zitayivala imfa. Zakakamira kundale konko zitavala imfa. Zakakamira muzipatalamu zitavala imfa. Zakakamira machalichimu zitavala imfa. Mawu amene tawerengaja akunena kuti inu ndine tikumbukire
kuti mu imfa tidatulukamo pamene tinabatizidwa ndipo tinalowa mmoyo. Si ifenso anthu opangira kampeni imfa ayi, koma anthu amene chilichonse chimene ife tikhuze chimalandira moyo. Tidatuluka mgulu la anthu amene chilichonse chimene atakhuze chimene chitakhuzane nawo chimafa ndithu kuyambira mkati. Tinalowa mgulu la anthu opasa moyo ku chilichonse chimene tikumane nacho. Kodi inuyo mudakali mu imfa? Mudakali mu imfa? Munakali mgulu limene chilichonse chimene mutagunde inu chimafa. Mateo 23:15 Ambuye Yesu anawanena Afarisi. Anawanena kuti iliyo mmaenda maulendo ambirimbiri pa nyanja ndi pa mtunda kufunafuna ngakhale munthu mmodzi yekha kuti atembenuke ndi kusanduka ophunzira wanu. Sono akapezeka mmasandusa oyenera ku Jehena kuposa inu kawiri. Ndanena zija kuti kuli anthu mtundu wa anthu umene ndithu ukusapota agenda ya Satana, agenda ya imfa. Ndafuna ndipereke limeneli ngati chenjezo kwa inu abale anzanga kuti zikoli musamangoliona mwachibwanabwana. Zikoli musamangolitenga kuti Satana akungokhala kwawoko nkumadya nsima ndi azibale ake ndi ana ake namacheza chakonko. Petro woyera ananena bwino pa 1 Petro 5:8 kuti khalani wozilesa, khalani maso, mdani wanu amakhala akuyenda uku ndi uku ngati mkango wobangula kufunafuna kuti amudye. Zanena bweso zija Afarisi mmakana muyendayenda kusakasaka munthu oti muntembenuze mtima akhale mbali yanu kena kuyeyo chakakhale oyina kulangidwa kawiri koposa inu. Kuli anthu amene akuyangalayangala kufuna kuntembenuza wina wake kuti akhale oyipa koposa iwowo. Lero likuli anthu amene akuyenda zikoli kufalisa uthenga wa imfa. Kuli anthu amene akuyangalayangala zikoli kupeza azibambo ndi azimayi, anyamata ndi asikana oti awalowese mgulu la akazembe a imfa. Akazembe a imfa chilichonse atagunde chimafa, chilichonse atapange nacho kubali wina uliwonse chimafa. Akakukwatira akupha moyo wako wa uzimu. Kupha moyo wa uzimu amene ankwatirayo. Musazitenge ngati kuti nzongochitika mwangozi. Ayi, Satana ndi wa mapulani. Akutenga azibambo abwinobwino ndi kuwapasa imfa kuti banja lawo lisayende bwino koma life. Akulowerera mipingo kuti autenge mpingo uja ndi kuupha. Alowese mu mzimu wa imfa mu mpingo muja. Akulowerera mwa chipatala ndi kuwapasa mzimu wa imfa omapha ana m'mimba mwa amayi awo. Akulowa mmoyo mwa azibambo ndi kuzalamo uchilezerere kuti asathenso kusamala mabanja awo ndi kumawayendesa bwinobwino. Amanena kuti ndikakontha mutu, ndikakontha mutu ndiye kuti nsambi wonse uli pa mavuto. Nzibambo akangombwandiridwa ndi Satana banja lapita. Banja lapita ndipo chimenecho Satana akuziwa. N'chifukwa chake ndikunena kuti akugawa mzimu wa imfa pa azibambo kuti azibambo akanike kusamala mabanja awo. Akutalikisa azibambo ndi Mulungu kumphakati azibambo sapita kuchali chamakhalira kujomba akwapasa mabize antalikire Mulungu. Cholinga azibambo aja alephere kuyendesa banja lawo mwa uzimu, alephere kupereka moyo kumabanja awo. Azibambo mwaja akhale akazembe a imfa ya mabanja awo omwe. Ndikunena kuti inu ndine tikuyenera kuzindikira chimenechi kuti tituluke mu mwachangu mu imfa ndi kulowa mmoyo. Akumatenga ziko ndipo akalitenga akungolipha ziko lija. Kuphatu kwenikweni kupanda nako nthumazi. Ndafuna musekule maso anu abale ndikuona kuti sikuti zimene zikungochitika ayi. Nthumwi za imfa zikugwira ntchito.
akazembe a imfa akugwira ntchito, ziko ndikumavutika, ziko ndikumaoneka kuti chilichonse chikungofa. Musaone ngati zikungochitika. Inuyo musakhale wa ntchito ozesa imfa pakati pa anthu. Mukatenga 1 Timoteyo 6:10 akunena kuti pajatu kukonda ndalama ndi gwero la zoyipa zonse. Mukamaona ndale zophana pakati pathu, kuti anthu akukhulupirira kuti maudindo awo kuti awateteze aphe wina wake. Zikukhala ngati zangowanda kuti ndale kwalowa kupha. Taonani zimene timamva za mabizinesi amene akuyendera kukhwima kuti ati bizinesi ija iyende bwino, kuphera ena. Zikukhala ngati kunena kuti zangokhala ngati zalowa mu nkhani zonse za bizinesi, kuti bizinesi kukhala ngati kuti singatheke opanda kuphera wina wake. Taonani anthu aluso amene akukhulupirira kuti kuchuka asowa alowe timu ya imfa imeneyi. Anthu abwinobwino, anthu aluso lawo ndi kumangopita. Ziko lapansi likusowa akhristu azuke. Luka 18:8 Ambuye Yesu anadandaula kuti komabe mwana wa munthu pobwera azapezadi chikhulupiriro pansi pano, kapena azapeza tonsefe tapita ku kampeni ya imfa. Tonse tapita ku kampeni ya imfa. Ndikuziwa pali achinyamata ambiri amene akungosatira, pali azibambo ambiri amene akungosatira, pali asikana ndi azimayi ambiri amene akungosatira malinga ndi umphawiwu. Ndikumakhala ngati ma agenti a imfa, akazembe a imfa. Ndafuna kuyitaneni mubwereko. Chilichonse chimene chitakhuze inu chikumafa. Asiyeni amene anapanga chisankho chenicheni chosatira Satana, asiyeni azipita naye. Inu bwereraniko, pakuti inu ndi ine muimfa tidatulukamo. Tayang'anani abale, zonse zimene zaka zikuchitika mdziko lino, zaka ziwiri zitatu zapitazi, ndipo mutha kubwerera mbuyo sokupitirira pamenepo zaka za mbuyomo kuposera, muona kuti ndi zokhazokhazo. Imfa yokhayokha, imfa ponseponse. Anthu lero akutumikira Satana ndi kumamuimbira Mulungu nyimbo zonamizira masana. Kuopsa kwakukulu ndi kumeneko, kuti Satana akumaphimbika ndi nkhope za chisomo, akumaphimbika ndi manja okweza mmwamba ngati akupemphera, manja oneka ngati opemphera, aprofeti oyitana ngati kuti akuyitanira moyo, koma akukuyitanira imfa. Chongoyamba kuwasatira, banja lako mtendere kusowa. Banja limene limayenda bwinobwino, koma kungopezeka kuti mzimayi wayamba kuzemba, kumapita ku aprofeti ena ndi ena, banja lija layamba kusokonekera. Walowesa mzimu wa imfa mbanja mwako. Chilichonse chitakhuze inu chizifa. Una nizimene zakazi kuchitika mdziko muno, miliri yonse yakhale kubwera mbuyo, zambirimbiri zobweresa imfa. Zambirimbiri zobweresa imfa. Likhale funso lathu, kukhale kuzingazinga kwathu, kuti kodi tingatembenuze bwanji zinthu, tingabwerere bwanji. Mawu amene tawerengaja pa 1 Yohane 3:11 mpaka 21 akunena kuti tazindikira chikondi sopano, tachiziwa chikondi sopano pakuona kuti Yesu adapereka moyo wake chifukwa cha ife. Tikuyenera kubwerera kwa iye amene anapereka moyo wake chifukwa cha ife, osati yemwe amapereka moyo wathu chifukwa cha iyeyo kuti apeze bwino. Tazindikira kumene kuli chikondi. Ansembe anzanga, azibusa, mashehe, tili ndi ntchito yayikulu yokhala ndi moyo wozama mu Chikhristu chathu. Ife eni poyamba tikhale ndi moyo wozama pa Chikhristu, ndipo kenaka
kuwazindikirisa anthu kuti moyo uli kwa Yesu. Moyo uli kwa Yesu. Anthu ankonde Yesu, akonde kusata mfundo zake malo mumangomuyitana. Mateyo 15:8 akunena kuti anthu awa amangondilemekeza ndi pakamwa chabe, koma mtima wawo uli kutali ndi ine. Amandipembeza inde, koma kupembeza kwawoko nkupanda phindu, chifukwa zimene amaphunzitsa ngati zophunzitsa zenizeni ndi malamulo anthu chabe. Kuti dandaula ife amene timaphunzitsa, kuti dandaula ife amene timalalika. Ansembe anzanga, azibusa, tizuke ndikuleka kumangobwereza zimene ndi maganizo anthu chabe. Ntchito yathu tisayitengere simple, chifukwa adani athu sakusewera. Tisayitengere chizolowezi ntchito yathu, chifukwa woyipayo adakazalabe mbewu zake pakati pa anthu. Ifeyo tikuyenera kuzama pa moyo wathu. Akazembe a imfa akulowerera paliponse moyo mwathu, ndipo tikuyenera kuchenjera. Alowa mu nkhani za kulera, alowa mu nkhani za mabanja, kufuna kupha banja, chinthu chopasa moyo, ndikuyikapo chidude china chake chooneka ngati banja koma chosatulusa ana. Anthu akwatirane amuna okhaokha, kufuna kupha banja, akwatirane amuna okhaokha, kubwerezapo chinthu chomene mulibe moyo kuti chizalowe m'malo mwa chinthu chimene chimapereka moyo. Anthu akwatirane akazi okhaokha. Chimozi chimene anthu akulimbalimba kuivomera kalata ya papa ija ndi chimenechi, kuti ingakhale kuti ili ndi kufuna kwabwino kalatayo, koma anthu akuziwa kuti kunja kuno kuli akazembe a imfa amene atapezerepo mpata ofalisa chikhalidwe chawo choyipa ndi kutiphera banja chinthu chokoma. Afafaniza chopasa moyo ndi kulowesapo chopanda moyo. Ntchito 3:15 akunena kuti munapha opasa moyo, ndipo ndi mtima omwewo umene anthu akufuna kupha chopasa moyo ndi kuchikapo china chake chosapasa moyo. Kuzera mu za mathanyulazi tipha banja lopasa moyo, nkuyikapo mathanyula osapasa moyo ata. Kuzera mu kuchosa pathupi, azimayi ambiri apha mwana amene akanazawukira zanja kukalamba kwawo. Apha nyenyezi ya moyo mwawo imene Mulungu adawapasa. Mosazindikira apha nyenyezi ya mbanja mwawo imene ikanazasinthiratu moyo wawo, chifukwa adakumbatira imfa, anahaga wakupha ndi kufulatira opasa moyo. Inuyo Asiyeni okha amene akufuna kupitiriza ndi moyo umenewu, inu bweraniko, pakuti ife muimfa tidatulukamo ndipo tinalowa mmoyo. Inu ndi ine lero tilowe, tisangokhala monga adachitira apostolo oyamba aja. Tizilozerana kumene kuli opasa moyo, tizilozerana kumene kuli Yesu Khristu. Filipo adamuza Natanaeli, tampezatu ujayu amene Mose adalemba za iye, ndi Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Tiwayitanire anthu kumkumano weniweni ndi Ambuye Yesu, kumene akawachitire zinthu ziwiri. Choyamba, kuwaziwisa chimene iwo ali pakuwauza za moyo wawo, monga mene Ambuye Yesu anamuwuzira Natanaeli. Akumuwuza Natanaeli, nakuona pamene unakhala pansi pa mtengo paja, Yohane 1:41-51. Chachiwiri, akaonese anthu ukulu wake pakuwasegulira thambo monga adasegulira Petro ndi anzake pa phiri paja. Tisakhale nawo gawo la akazembe a imfa, koma tizuke, titutumuke. Mipingo tikhale maso monga mene takhalira maso nthawi yonseyi, kusalolera kuti akazembe a imfa abwere ndi kuyanga pakati pathu. Ngakhale Paulo oyera pa 2 Korinto 12:7 akuzindikira kuti kunja kuno kuli anthenga a Satana. Akunena kuti koma kuopa kuti
ndingama zikutumule chifukwa cha zazikulu kwambiri zimene Ambuye adandiulirazi. Mulungu anatipasa cholasa ngati minga nthupi. Adalola wamthenga wa Satana kuti azindimenya. Kunja kuno kula mthenga wa Satana. Ndipo ifeyo ngati akhristu tikuna kukhala anthenga ake a Yesu Khristu. Nchifukwa chake akhristu tisamakhale anthu ongoti nonororo tikakhala pamalo ayi. Koma titenge udindo wathu omatuluka ndi kukalalika. Titenge udindo wathu omatengana umbali kumiphakati kuja. Titenge udindo wathu omakhala akhristu eni tikapita ku parliament. Udindo makhala akhristu eni tikapita m'machalichimu. Udindo makhala akhristu eni tikakhala nzipatalamu, tikakhala m'masukulumu. Ifeyo ndife anthenga ake a Yesu. Tisavale mikanjo ya Yesu ndi kupita kumakachita promoti uthenga wa imfa, uthenga wa Satana. Si ife anthenga a imfa. Ziko lisapotoke ife tilipo. Chifukwa kuti ife tikubisala mbali yona kuti ndife anthenga a Yesu, pamene kukupita ifeko tikumakawazala uthenga wa imfa. Mulungu amphamvu zonse khala nafe. Mutithandize kuti tikutumikireni monga akhristu. Kupempha zonsezi zina Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.